OK، بسم الله الرحمن الرحيم. خوتي، السلام عليكم، les membres ديال ال club Sciences et Technologies. Donc, comme c'est promis, la séance d'aujourd'hui est consacrée à la partie informatique. Donc, pour le but de vous initier, vous introduire à la programmation et l'algorithmique. Donc, la présente séance va être donc, assurée par moi-même, Mohamed Reda Bsoudi, et en fait, c'est destiné à vous. Voilà. Donc, le plan de la formation va être le suivant. Ok. Donc, on va commencer tout d'abord par une généralité sur l'informatique. Qu'est-ce que c'est l'algorithmique et quelle est la différence entre l'algorithmique et la programmation? Donc, l'algorithmique راه ماشي هي la programmation. Donc, كاين واحد ال point de différence اللي غادي نشوفوه ان شاء الله الرحمن الرحيم ensemble. Donc, موراها غندوزو ان شاء الله qu'est-ce que c'est l'algorithmique. On va voir quelques instructions de base. Donc, نبداو une introduction, موراها نفوتو les instructions d'affectation, les conditions, les boucles, و en même temps نشوفو quelques exercices باش نفهمو de quoi il s'agit. Ok. Donc, هذا ما يخص la première séance. Pour les autres séances, نشوفو qu'est-ce que c'est procédure et fonction, qu'est-ce que c'est un tableau et qu'est-ce que c'est une matrice. Donc, هادشي كامل غنشوفوه في des autres séances. Donc, انا هنايا درت غير les points. Donc, اللي بغيت نقول لكم, ce qu'il faut pas oublier aussi, c'est que la séance d'aujourd'hui, c'est une formation de base et destinée aux gens ou aux personnes du club qui n'ont jamais travaillé avec l'informatique. يعني راه هاد la séance تاع اليوم بالنسبه للناس اللي déjà خادمين ب l'informatique كتبان لهم que c'est rien, donc بحال كنهضروا dans le vide. Donc داكشي علاش بغيت نقولها في الاول باش الناس اللي عارفين ما يلومونيش. Donc voilà، بسم الله. Donc je commence. Donc le chapitre 1. Donc c'est une introduction à l'informatique. Donc qu'est-ce que c'est l'informatique? Comme le c'est que l'informatique combine entre deux mots. Donc le premier mot, c'est l'information, le deuxième mot, c'est l'automatique. Donc qu'est-ce que c'est l'information? Qu'est-ce que c'est l'automatique? Donc l'information, عارفين كامل شنو هي l'information. L'automatique, عارفين كامل شنو هي automatique. Donc l'informatique جات ودارت واحد combinaison تاع هاد les deux mots باش خرجنا finalement بواحد la science اللي هي la science du computer, ok, Computer science. Donc c'est ça l'informatique. Donc il s'agit d'un traitement automatique de l'information qui va être fait par une machine automatique qui s'appelle un ordinateur. Ok. Donc je continue. Donc هادشي اللي كنت قلتو عاد دابا plus ou moins هو. Donc عندنا comment entrer des données à l'état brut qui vont être traitées par un ordinateur et qui vont être sorties donc corrigées en sortie. Ok. Donc, quels sont les domaines de l'informatique? L'informatique راه plus ou moins مقسمة على deux domaines. Donc, كاين le matériel وكاين le logiciel. Donc, la partie matérielle هي ce qu'on appelle le hardware aussi. Donc, il y a la partie physique de l'ordinateur. يعني quand il s'agit de tout ce qui est physique, donc هنا نقدروا نقولوا c'est du hardware. فاش كنكونوا نهضروا على les logiciels, les programmes اللي كيخدموا l'ordinateur, le système d'exploitation, هادشي كامل c'est du software, ok? Donc غنبداو شويه ب le matériel وموراها ندوزو logiciel اللي هو la partie dans laquelle on va plus intéresser. Ok. Donc, la partie matérielle. Donc, هادي la structure suivante اللي كتشوفوها. Donc, هادي c'est ce qu'on appelle la structure d'un ordinateur. Ok. اسمح لي شويه على هاد الكتابه هادي، ما عرفتش هاد les confusions كيفاش صراو. Donc, je m'excuse. ماشي مشكل، خليوها تاني. Donc كيف ما عارفين كاملين، c'est que l'ordinateur فيه une unité centrale اللي فيها unité de traitement et une mémoire centrale. Donc هذيك la mémoire centrale هي اللي كنسميوها حنا la RAM، OK، اللي سميتها déjà la RAM. L'unité de traitement راه مقسمه ل deux unités حتى هي براسها. Donc كاين une unité de contrôle وكاين une unité de traitement اللي سميتها l'unité arithmétique et logique. Ok. Donc هادو هما les périphériques de mémorisation. Donc disque dur, disquette, كامل sont des périphériques de mémorisation, donc de stockage. هادو les périphériques de communication، كنقولوا écran, clavier, souris، هادو de communication. هادو les unités d'échange، هاد اللي هنايا اللي كيكومونيكيو، qui permettent la communication ما بين هاد les unités de communication ولا de mémorisation مع l'unité de traitement ou la RAM. Donc qu'est-ce que c'est l'unité de traitement et qu'est-ce que c'est une RAM? L'unité de traitement هي الحاجه اللي كيديرها le processeur, OK. Donc le processeur, voilà، هي l'unité centrale. Donc le processeur شنو كيدير؟ Il effectue des opérations. Donc quand il s'agit d'une addition, d'une multiplication, etc., donc le processeur هو اللي كيديرها. Alors que la RAM, il permet le stockage des données de façon instantanée, c'est-à-dire فاش le processeur يبغي calculer par exemple une addition de deux nombres A et B، راه ما غاديش يكالكوليها هكا dans le vide، يعني خصو une RAM اللي غادي يستوكي فيها la donnée de A و la donnée de B، عاد باش يدير l'addition ويستوكي فيها حتى l'opération اللي هي l'addition, OK. بحال هنايا دابا بغينا حنايا نكالكوليو A plus B, OK. Donc غادي la RAM غنستوكيو فيها la valeur A ونستوكيو فيها la valeur de B ونستوكيو فيها حتى l'opération اللي هي plus، عاد باش نعطيو le processeur يكالكولي وعاد هو يولي يعطينا la sortie ديال la RAM. Donc voilà، هاد les périphériques هما اللي كنا هضرنا عليهم plus ou moins عاد دابا. Donc كاين des périphériques de sortie اللي هما هادو اللي غير كتخرج منهم l'information. كاين les périphériques اللي كتمشي وكتجي منهم l'information، donc sont bidirectionnels. هادو sont unidirectionnels، هادي وهادي. هنايا غير كتدخل منهم l'information، donc sont des périphériques d'entrée. Ça marche? Donc ال clavier غير كندخلو منو حنايا l'information، l'écran غير كنعطيوه l'information. Ça marche? Disque dur كنجيبو وكنعطيو منو l'information. Donc هادو هما les cas اللي كاين. Donc هادشي كامل donc غير une vue globale donc sur la partie matérielle. Donc حنا ان شاء الله الرحمن الرحيم، كيما قلت لكم، غادي نتانتيريساو ب l'algorithmique، donc la partie logicielle, OK. Donc le logiciel, qu'est-ce qu'un logiciel ou bien quels sont les algorithmes qui permettent de nous donner un logiciel? Donc le domaine du logiciel sont des instructions expliquant à l'ordinateur comment traiter un problème. يعني عندك des opérations بغينا نديروهم، بحال système d'exploitation, c'est un logiciel اللي كي expliquer l'ordinateur كيفاش يانتراجي مع l'être humain ولا مع l'utilisateur final. Ça marche? Donc فاش كتبغي نتايا par exemple دير une opération اللي هي par exemple هنايا نمشي نقص الصوت، هاد l'opération هادي l'ordinateur ما كيفهمهاش، ولكن كيفهم système d'exploitation اللي هو غادي يشرحها l'ordinateur ويقول له comment ça marche. Donc j'espère, je sais très bien que كلشي كتعرفوا هاد الشيء. Donc انا je rappelle que c'est une formation de base، donc بغيت نعاود هاد الشيء كامل à zéro عاد باش ندوزو شويه plus ou moins ce qui est intéressant. Donc نتمنى تفهموني. Donc نفوتو un algorithme. Alors, qu'est-ce qu'un algorithme? Ok. Donc l'algorithme, en fait, c'est une غنحاول نبدا بواحد l'autre définition donc اللي عطاها. Donc l'algorithme, déjà السميه ديال l'algorithme جات من le mathématicien arabe اللي هو الخوارزمي، donc en 825. Donc الخوارزمي شنو قال؟ قال que en fait l'algorithmique sont les moyens d'automatisation et d'économie de la pensée. Donc les moyens d'automatisation. et d'économie de la pensée. يعني la pensée قبل ما تكون déjà une action كانت une pensée. Donc هذوك les moyens qui permettent la modélisation، يعني كيفاش انك انت تحلل هذيك la pensée، يعني عندك une suite d'opérations اللي غديرهم باش توصل لهذيك la pensée. يعني بمعنى اخر، يعني كنا par exemple باغي الانسان باغي يشرب الماء، هذاك le fait نتاع انه باغي يشرب الماء وينوض ويشد القرعه ويحلها ويكب الماء في الكاس ويشرب، هذاك c'est un algorithme. Donc جا الخوارزمي، donc المهم plus ou moins c'est une philosophie اللي كانت عنده هو في ذاك الوقت واللي تبازاو عليها la plupart ديال العلماء موراهم اللي هما واصلين l'informatique. Donc قال لك اودي que هذاك le moyen d'automatisation et d'économie de la pensée اللي حنايا جمعناه في ce qu'on appelle نشرب الماء، هذاك c'est un algorithme، y a derrière tout un algorithme اللي به نقدر نديرو، donc اللي نقدرو نشربو به الماء. OK, voilà. Donc هذه هي la définition اللي كان عطاها الخوارزمي. كاين le Petit Larousse اللي قال لك، bon, c'est une définition selon هاد ال Petit Larousse، donc قال لك c'est une suite d'opérations élémentaires constituant un schéma de calcul ou de résolution de problème. Donc عندك un problème اللي بغيت نتايا تحلو، donc هذيك la suite d'opérations، يعني par exemple حنايا بغينا نكالكوليو A et B plus B، donc هذاك le fait انك تدخل le nombre A وتدخل le nombre B وتدخل l'addition، هذاك c'est un algorithme. Ça marche? Excusez-moi une minute. اخويا، oui, allô, oui حمود، شوف اسمح لي دقيقه، راني نسجل la vidéo، غادي تبان في la vidéo، صافي. Donc, je continue. Ok, donc هذا c'est un exemple ديال l'algorithme. Donc فاش كون عندنا حنايا un robot و par exemple حنا بغينا نقولوا له هذاك le robot يحل الباب ويشعل الضوء، donc هاد la suite d'opérations هادي c'est un algorithme. Ça marche? Donc qui va mettre sa main sur la poignée de la porte, il va tourner la poignée, il va pousser la porte, il va mettre le doigt sur l'interrupteur et finalement il va allumer l'ampoule. Donc هادشي كامل c'est un algorithme. Ça marche? Donc هادشي كامل حنايا خصنا نشرحوه l'ordinateur اللي غادي يتريتي هاد المسألة هادي. Donc هذا c'est un algorithme. Donc فهموني. OK. Donc ندوزو لدابا qu'est-ce qu'un programme وشنو هي la différence entre un programme et un algorithme. Donc puisque دابا فهمتوا qu'est-ce qu'un algorithme, le programme c'est en fait en lui-même c'est un algorithme, mais un algorithme qui soit codifié par la suite de telle sorte qu'il soit compréhensible par l'ordinateur. يعني نتايا حنا هذاك l'algorithme اللي كتبناه دابا هنايا mais غنعطيوه l'ordinateur راه ما يفهمش، l'ordinateur ما يفهمش comment il va mettre sa main sur la poignée. Ok, donc هاد l'instruction هادي حنايا on doit la codifier ياك de telle façon انها تكون de telle façon ان l'ordinateur يفهمها. يعني غادي نجيو غادي نقولوا que هاد l'opération هادي غادي يكتبها لنا ب des 0 et des 1 ياك، لحقاش l'ordinateur هذا هو le langage تاعو، soit le courant passe, soit il passe pas. Donc خصو يفهم 0 et 1. Donc هذيك القضيه اللي تخلي l'ordinateur يفهم هي un programme. Ça marche? Donc le programme est donc une suite ordonnée d'instructions élémentaires codifiées dans un langage de programmation. القضيه اللي تخلي ان l'ordinateur يفهم هي un langage de programmation. Ça marche? Donc حنايا كنكتبوا sous un langage de programmation اللي يقدر يكون C, Java, Pascal, Python, etc. Donc كاين بزاف des langages de programmation اللي حنايا كنتعلموهم باش نقدروا نكتبوا فيهم l'algorithme تاعنا باش l'ordinateur يفهمها. Ça marche? Donc حنايا ان شاء الله في هاد la formation غادي نتبازاو شويه plus على C وعلى Java. Donc اذا بغيتو تعرفوا c'est que فاش une fois تفهموا، حقاش C c'est le concept. Des langages impératifs, Java اللي هو orienté objet. Donc une fois تفهموا هاد الجوج ان شاء الله الرحمن الرحيم، le reste راه c'est la même chose. بالنسبه لباسكال حتى هو impératif، بالنسبه ل Python حتى هو orienté objet. Donc une fois تفهموا حاجه، شي الاخر غادي نبقاو نبدلو غير syntaxe، يعني غير الكتابه، يعني غير au lieu باش اننا نكتبوا par exemple، bon، غادي نشوفوا par la suite، donc بحال في C و Pascal. Donc les différences غادي نشوفوهم ان شاء الله في par la suite. Ok, donc هما les types de langage اللي كاين. Donc كاين بعدا ce qu'on appelle un compilateur. نقول لكم دابا le compilateur هو هذاك le programme اللي كاين entre le langage de programmation و la partie machine. Donc هذيك la traduction اللي كدير ما بين les langages de programmation و les 0 et les 1، هذاك c'est ce qu'on appelle une opération de compilation. Ça marche. Donc en lui-même, c'est un programme اللي déjà كاتبينه les éditeurs ديال ال programme, langage de programmation. Ça marche. Donc كاين، ندوز دابا les types de langage. كاين les langages impératifs، ياك؟ Impératif يعني كتقول l'ordinateur دير هادي وهادي وهادي de façon ordonnée. يعني voilà، بحال Pascal و C، هادشي اللي كيدير، كيمشي ما كيقسمش الخدمه. كاين l'orienté objet. L'orienté objet, il est basé sur la notion d'objet. Donc بحال دابا بغينا حنايا بغينا par exemple, voilà، بغينا par exemple نديرو واحد une application اللي qui traite par exemple le nombre vendu des voitures. Donc خصنا un objet اللي هو une voiture. Donc باش حنا نكريو la voiture، voilà، كتبازاو على هاد les concepts، على ce qu'on appelle. Donc je préfère نخلي هادي حتى la partie orientée objet، لحقاش راها كاينه ان شاء الله الرحمن الرحيم في جايه en troisième étape. Donc غنشوفو ان شاء الله l'algorithmique هاد la séance، موراها غادي نشوفو C، نهضروا شويه على C، موراها غادي نهضروا شويه على l'orienté objet، وان شاء الله الرحمن الرحيم موراها غادي نشوفوا Java. Donc je préfère نخليها باش نفهموها bien comme il faut. Donc غادي consacrer séance كامله تاع هاد les trois types. Donc كاين les déclaratifs. نهضر لكم شويه على ال déclaratif. Déclaratif هو plus ou moins هذاك ال langage اللي كيخدم به بزاف l'intelligence artificielle، يعني le robotique. Le robotique راه زعما le vrai robotique كيخدموا بال Lisp، بهاد les fonctions, le langage fonctionnel اللي هو Lisp و Scheme، وكيخدموا شويه حتى Prolog وحتى les jeux vidéo. Donc بحال فيفا مثلا، هادو كيديفلوباو بال Lisp و Scheme. Donc sont très intelligents، بصح معقدين بزاف في la partie développement. Donc on passe maintenant au deuxième chapitre اللي هو l'algorithmique. ونشوفو نوليو نشوفو شويه une introduction هذاك الشيء ونتفكرو donc هذاك الشيء، ياك، ensemble. Donc ان شاء الله دابا حنا بغينا نديرو une application quelconque, donc selon le besoin تاعنا. Donc شنو خصنا ندير؟ Tout d'abord خصنا une bonne conception d'algorithme. يعني في الاول قبل ما نبداو الخدمه، يعني خصنا نجبدو l'algorithme تاعنا ونشوفو comment ça marche. Donc بغينا حنايا par exemple نديرو بحال في le cahier de charges qui a été publié par l'ENSA طنجة. Donc عندنا un robot de suiveur de ligne. Donc حنايا غادي خصنا بعدا tout d'abord bien concevoir l'algorithme. Donc خصنا une très bonne modélisation, très bonne conception، غير de façon يعني d'un point de vue général. Donc قبل ما ندوزو la programmation, la partie code, donc خصنا une bonne conception d'algorithme. Ça marche. موراها عاد فاش كتكون عندنا une bonne conception, donc غادي le programme يجينا plus facile على ان ما تكونش عندك une bonne conception. Ça marche. Donc voilà، هادشي اللي كاين. موراها نفوتو la compilation. Donc l'ordinateur هو اللي كيكومبيلي. Donc هما هادو هما les étapes اللي كيديرو plus ou moins. Donc هادي شويه، هاد le schéma هذا غادي يوضح اكثر هذيك داكشي اللي كنت قلت قبيله، la différence entre un algorithme et un programme. Donc l'algorithme هو قرب اكثر le langage naturel. Donc voilà. La programmation كيما قلت لكم هي une étape اللي كتجي donc selon un programme en langage évalué. Donc la programmation اللي كتكون قريبه اكثر le langage machine. Donc هاد le langage هذا، هاد la traduction اللي كدير هنايا، هذه هي la compilation, ça marche? باش يفهمها le langage machine et pour qu'elle soit interprétable donc par l'unité de traitement, ok? وبالتالي le traitement ان شاء الله يكون réalisé. Donc نشوفوا شويه la conception. Donc نشوفوا داكشي اللي donc اللي بغيتكم تعرفوا, c'est que l'algorithme راها كدير في notre vie quotidienne. Donc à chaque fois كتبغي دير شي حاجه كدير un algorithme باش دير. Donc انا عطيت l'exemple ديال هاد un robot domestique avec un algorithme de préparation d'une tasse de café soluble, ياك? Donc وكان كنقول اي واحد فيكم يعطيني l'algorithme اللي غادي يدير هاد الخدمه هادي، كل واحد شنو غادي يقول. Par exemple كاين اللي غادي يقول لنا هذا l'algorithme، كاين اللي واحد اخر اللي غادي يجي يعطي كاع les détails. Donc هادوك les détails هادوك كاملين انا je préfère نخليها هكا vague، و à chaque fois جاتنا شي حاجه vague و non interprétable par le robot، غادي نافينيوها وغادي نخرجوا des sous-activités qui seront interprétables par le robot. Donc, par exemple, هنايا, qu'est-ce qu'on va faire, plutôt qu'est-ce que le robot va faire pour nous préparer une tasse de café? Donc, شنو يدير في الاول؟ غادي il va faire bouillir l'eau, après il va mettre le café et puis il va ajouter l'eau dans les tasses, ça marche? Donc هاد la première activité هادي, il va être affinée, c'est-à-dire غادي تقسم en sous-activités، ياك؟ هي هاد هما هاد. Donc وشنو هي faire bouillir? Donc غادي يبدا tout d'abord par remplir la bouillière d'eau. موراها il va brancher la bouillière sur le secteur، ياك؟ موراها il va attendre l'ébullition، موراها غادي débrancher la bouillière, ok? ونفس الشيء la deuxième étape. Donc شنو غادي يدير باش يحط le café dans la tasse? Donc غادي ouvrir la, ça marche? Donc la même chose. Donc هادي وهادي en même حتى بحال هاد ouvrir le pot à café، شنو غادي يدير باش يحل le pot? Donc حتى هادي نقدروا نافينيوها وانت غادي. Donc هادشي اللي زوين في l'algorithmique, c'est que tu dois être très organisé في le travail تاعك. Donc pour les personnes qui sont organisées ما غيخافوش من هاد la partie تاع algorithmique ولا programmation. Donc غادي ان شاء الله يكونوا مزيان, ok? Donc هادي بحال par exemple remplir la bouillière d'eau، غاي افينها حتى هي, ainsi de suite. Donc بصح ماشي نبقاو غير هكا غاديين dans le vide. Donc l'algorithme ماشي يبقى ما عنده aucun état d'arrêt. Donc في التالي غيجي une fois يلقى une activité qui est interprétable، يعني le robot يفهمها ويقدر يديرها، غادي يحبس, ok? Donc بحال هاد fermer le robinet, je pense que راها interprétable، واخا حتى هي نقدروا نافينيوها des sous-activités، يعني يدور le robinet حتى يتسد, et cetera. Donc écrire un algorithme، نبداو ب l'algorithme تاعنا ان شاء الله الرحمن الرحيم. هو هاد l'exemple هذا، غنبدا بواحد l'exemple اخر نرجع لهذا. Donc هذا plus ou moins راه شويه compliqué. نهضر شويه على les instructions. Donc نبدا ب l'exemple عاد نرجع les instructions, ça marche? Donc حنايا عندنا un programme، عندنا une application اللي بغيناها تحولنا le nombre de secondes، تعطيها comme entrée le nombre de secondes، ياك؟ Un nombre de secondes, par exemple 4000 ou 5000 secondes، وهي تقول لك en sortie هاد le nombre de secondes اللي عطيتوني نتايا en entrée شحال فيه من heure، شحال فيه من minute، وشحال فيه من seconde, ça marche? بحال دابا انا كنعطيكم 3000 par exemple 4000 secondes، ولا نعطي l'exemple تاع 124 secondes. 124 secondes شحال فيها من heure؟ فيها 0 heure، فيها حتى ساعه، وفيها 2 minutes، وفيها 4 secondes, ça marche? Donc نشوفوا le programme كيفاش غيدير. Donc هذا c'est un exemple très basique وبغيتكم تفهموا به شويه ان شاء الله الرحمن الرحيم de quoi il s'agit, l'algorithmique. Donc في الاول غادي نقولوا l'utilisateur اللي غادي يستعمل هاد l'application هادي، غادي نقولوا له نعطيو un message. ب introduisez ياك le nombre de secondes، يعني عطيني le nombre de secondes اللي بغيت نتايا ت calculer. باش غتقولوا بهاد la fonction هادي، يعني كتقول écrire l'ordinateur، كتقول له كتب l'utilisateur introduisez le nombre de secondes. OK، donc هادي غادي il va être affiché l'utilisateur final comme message. هو فاش يقرا ال message، il va entrer le nombre de secondes automatiquement. Donc فاش غادي يدخل le nombre de secondes، شنو غندير؟ L'ordinateur, qu'est-ce qu'il va faire? Il va lire هذاك le nombre de secondes qui a été entré par l'utilisateur final. Donc une fois يدخل، donc هذا 120 هادي راها ça n'a aucun sens هنايا، مانيش عارف علاش راها كاينه هنا. OK، المهم ايه خليها. Donc شنو غنديرو دابا حنايا؟ غادي نحسبو le nombre de secondes اللي عطاه لنا، le nombre de secondes، نحسبو le nombre de minutes et on va calculer le nombre d'heures. باش غادي نحسبو le nombre de secondes، كاينه la fonction اللي هي modulo. شنو هي modulo؟ هي هاد la fonction هادي. Modulo هي le reste de la division entière ما بين هاد les nombres هذا و 60. Ça marche? Donc الى عطينا حنايا 120 ولا 124، 124، نعطي l'exemple ديال 124، j'espère تتبعوا معايا شويه شويه. Donc 124 مقسومه على 60، qu'est-ce qu'il va donner? Il va donner 2. Donc la division entière، الله يخليكم. Donc يعني غادي يشد 124 يقسمها على 60، غادي تعطيه زوج، و le reste هو 4. هذاك le reste هو le nombre de secondes. Ça marche? هو le résultat اللي كتعطيه لنا هاد la fonction هادي. OK، donc هاد S هادي هي la variable qui a été introduisée في la RAM. Donc حنايا on a déjà déclaré هاد ال S هادي. Ça marche? Donc راها déjà كاينه في la RAM وكاينه خاويه. Donc une fois كيتم هاد le calcul هذا، غادي نحطو le résultat هنايا. Donc فاش par exemple l'exemple ديال 124، غادي يبقى le résultat هو 4، غادي يتحط لنا في la RAM. OK، la même chose بالنسبه لل minute. Donc ال minute هو انه خصو déjà يقسم على 60 باش، ياك، باش يخرج le nombre de secondes، ياك، ويولي يخدم نفس la fonction qui est le modulo باش يخرج le nombre ديال les secondes، ديال les minutes. Ça marche? Donc باش هاد le résultat هذا، par exemple نعطيكم هاد par exemple ديك 124، غادي يقسمها على 60، ياك، شحال تعطيه؟ تعطيه زوج. زوج غادي يزيد يقسمها على، يشوف le reste ديال la division entière تاع هاد le résultat مع 60، وهذاك le reste اللي خرج لنا هو ال minute. علاش؟ باش هاد la division هادي permet لنا اننا هاد l'opération هادي ت permet لنا اننا نحافظوا على le nombre d'heures. Ça marche? Donc وكذلك بالنسبه لهاد التاليه، je pense مفهومه. Donc une fois تكون عندك le nombre secondes، تقسمها نيشان على 3600، يعطيك le nombre d'heures directement. Ça marche? هادي une affectation. Donc هادي يعني عندنا la valeur هنايا في la RAM هي اللي غادي ن affecter لها هاد le résultat هادي. OK، بحال هنايا le résultat خرج لنا 4، غادي la RAM حنايا غادي نحطوها اللي تكون عندنا، غادي يكون عندنا S وعندنا la case خاويه ما فيها والو في الاول. Une fois غادي نحطو فيها حنايا ان شاء الله le résultat، غادي تعمر ان شاء الله بربعه، فهمتو؟ وفي التالي غادي on va dire à l'ordinateur écrit هاد le message هذا. واش غادي يكتب؟ غادي يكتب n secondes par exemple اللي هو 124 val h اللي هو nombre de secondes، ما bon هو اللي هو nombre de secondes مقسوم على 3600، غادي يحطو هنايا heure et puis m minute وموراها s secondes. بحال دابا 124 شحال غادي يعطينا؟ يعطينا 0 heure 2 minutes et 4 secondes. Ça marche? Donc j'espère تفهموا ان شاء الله بهاد l'exemple. Donc هادو هما les instructions اللي كتبت لكم اليوم دابا هنايا. OK، donc هادو هما les instructions. Donc lire هي اللي كتقول ان l'ordinateur قرا لي هاد la variable qui a été en input. Écrire كتقول l'ordinateur écris-moi un message ولا écris une sortie ولا ça dépend اللي كان حنا خدامين عليه. Et في l'affectation، donc عندك une variable qui est déjà déclarée في la RAM، حنا بغينا نعمرو la valeur ديالها، شنو كنديرو؟ كنديرو هاد l'instruction d'affectation و d'assignation. Ça marche? Donc. Donc باقي دابا ال déclaratif. Donc فاش قلت لكم قبيله les variables qui sont déjà déclarées في la RAM. Donc هنايا كان لاحظتوا معايا هنا في هذا le programme هذا راه on n'a rien déclaré هنايا، ومع ذلك قلت لكم راه S و M و H راهم déclarés في la RAM, alors que non, هنايا في l'algorithme on n'a rien déclaré. يعني خصني نزيد واحد la phrase هنا في الاول اللي هي هادي، اللي فيها غادي ن déclarer le nombre de secondes. هاد les variables ديالي كاملين doivent être déjà déclarés de telle sorte انهم ي allouer و la case mémoire تاعهم في la RAM، باش une fois نبغي انا ن affecter لهم une valeur ما غاديش تعطيني une erreur في la compilation. Ça marche? Donc عندك la RAM ديالك، شنو نعطيو؟ هاد la valeur هادي. Ça marche? Donc هذا بغيت نقول لكم هذا c'est le type. Donc les nombres de secondes, le H, le M, le S sont des entiers. Ok. Donc هنا يقدر يكون عندنا des floats، يقدر يكون عندنا des, je sais pas moi. Donc ok, des floats زعما sont des réels. Ok. Donc des entiers ولا des réels ولا n'importe quel des chaînes de caractères, un caractère. واخا؟ Donc هاد la ligne هادي هي ce qu'on appelle le déclaratif. Donc la déclaration des variables est très obligatoire. Donc il ne faut pas l'oublier. انا درت une traduction هنايا en série باش نفهموا la différence entre un algorithme و un programme. Donc هذاك اللي درنا هنا عاد دابا c'est un algorithme. Ça marche? Donc لاحظتوا معايا بلي راه مكتوب غير plus ou moins ب la langue naturelle ديالنا، écrit راه ب français، نقدروا نكتبو حتى ب l'anglais، بالعربيه، donc vraiment ما كانش différence. Donc هنا بغيتكم تفهموا un programme. Donc le programme هو هذيك la traduction. Donc غادي نشدو donc les entiers اللي عندنا هنايا. Donc هاد la partie déclarative هي هاد. Donc voilà، هو هاد. Donc la déclaration هي هادي، هاي int هي entier. Donc هنايا في C كتكتب int، كتكتب nombre secondes، تكتب h virgule، في التالي خصك دير point virgule باش la compilation تدار مزيان. Donc هو هاد donc point virgule, il ne faut pas l'oublier. هاد la bibliothèque هادي خصها تزاد. علاش خصها تزاد؟ و à chaque fois تحتاج انت une fonction خصك تزيد une bibliothèque. علاش؟ لحقاش في C كاع les fonctions اللي كنخدموهم حنايا بحال هاد printf, scanf, et cetera، غادي نشوفو شنو هما، donc sont déclarées dans des bibliothèques. La bibliothèque اللي كتعرف لنا هاد les fonctions هادي، par exemple printf, scanf, et cetera, donc هي stdio. Ok, كاين plusieurs bibliothèques, donc غادي نشوفوهم ان شاء الله فاش نوصلوا la partie C. Donc انا بغيت ندير une introduction لهذا الشيء. Donc هنايا هاد ال main هي la fonction principale. ما معنى la fonction principale؟ La fonction principale هي à chaque fois نتايا تحتاج une fonction اللي غتكون exécutable في le programme ديالك، كديرها في la partie main. Ça marche? Donc هنا printf هي écrire printf. Donc printf كنقولوا l'ordinateur كتب لي هاد la phrase هادي. Ça marche? كنقولوا له كتب لنا هاد la phrase، هو كيكتب هاد la phrase. موراها scanf هي lire. Donc كنقولوا l'ordinateur قرا لي هاد nombre de secondes اللي دخلوا l'utilisateur final. كاين هادي une affectation، هادي هي l'affectation اللي كنا شفناها دابا في l'algorithmique. Donc au lieu باش اننا نديرو هاد le symbole هذا اللي هو la flèche، كنديرو هاد le symbole، هو le symbole d'égalité. Ça marche? Donc هو le nombre de secondes. هادي هي la fonction modulo. Toujours كنكملو point virgule. Ça marche? Donc M, S, M, H, donc اللي هما déclar او هنايا غادي يعمرو بهاد les valeurs هادو. انا صراحه ما كرهتش نوريكم هاد l'exemple هذا في un éditeur، يعني في Code Blocks ولا، ونشوفو les résultats قدام عينينا. غير شنو هي ال Code Blocks ما راه عندي في ال PC. Ça marche? Donc ان شاء الله فاش نوصلو لل C غادي نبقاو نشوفو داكشي مجموعين وغادي نبقاو نشوفو les résultats قدام عينينا. Donc حاولوا غير تفهموا معايا le maximum ان شاء الله هاد الحصه. Donc je continue. هاد printf هادي قلت لكم هي la valeur، هي la fonction qui permet l'écriture في l'écran. Ok, donc شنو غدير؟ تقول لنا بلي هاد la valeur هادي اللي هي qu'il s'agit d'un entier. Marche? Donc هادي فاش كنقولو d. كنقولو مو هاد modulo d هادي يعني كتعوض لنا هاد la valeur هادي، هي هاد le nombre de secondes. ما يمكنش نكتبو nombre de secondes، seconde d val، ça marche ياك؟ واش راكم فاهميني ولا ماكش فاهمين؟ Donc ما يمكنش نكتب n secondes. Donc الا كتب لي هنا n secondes، غادي يكتب لي n secondes، ماشي يكتب لي la valeur ديال n secondes. بحال اللي عطيتو هنايا comme entrée، عطيتو 3500، ماشي يكتب لي هنايا 3500. الا كتبت له هاد n secondes، شنو خصني نكتب له؟ خصني نكتب له هاد le symbole هذا اللي هو غادي يدير la traduction ديالو مع la valeur اللي راه عطيناها له هنايا en paramètre. وكذلك بالنسبه ل h، m و s. Donc الا كتبت له هنايا n secondes val h، غادي يكتب h وغادي يكتب موراها m. ما يكتب لي، ما يكتبليش par exemple هنايا 2 heures et cetera، ça va؟ Donc la traduction، donc هذا les identificateurs. Donc les identificateurs هما بحال دابا هذا، هادو sont des termes اللي خصكم تعرفوهم في la programmation، صافي، ما تحتاجوهم في. Donc بحال هذا، هاد le nom de variable اللي هو s، c'est un identificateur، ça marche؟ هاد le nom de la fonction هادي printf، c'est un identificateur اللي داير déjà من ال constructeur. Donc voilà، هاد شي حوايج اللي خصهم يحترمهم. Donc la syntaxe doit être respectée، très bien respectée. Donc فاش تقول un identificateur، خصو يبدا ب une lettre suivie par un nombre quelconque. Donc ما يمكنناش نبديو حنايا ب un chiffre، donc خصك تبدا ب une lettre، ça marche؟ Ça marche. Donc je continue. يمكن هادشي قال. المهم هنايا قلنا que les identificateurs ما خصهمش يكونوا فيهم هاد les caractères spéciaux. Donc بحال هادي، هادو كاع ما خصهمش يكونوا في un identificateur. Donc غادي يكون بحال هنايا بغينا نقولو heure، heure هو هادي، هو h، ونكملوه ب soit. المهم خصك تبدا ب une lettre وموراها دير اللي بغيت، غير شنو هي ما ديرش هاد les caractères spéciaux. Donc soit تكمل ب des lettres، soit تكمل ب des chiffres، ولا دير هاد le caractère souligné، ça marche؟ Donc دابا ندوز les structures alternatives ولا les conditions. Donc غنبدا بهاد l'exemple هذا. Donc قراو معايا هاد l'exemple وركزوا معايا شويه. Donc عندك deux joueurs A et B، OK؟ عندك كل هذا بحال نقولوا un jeu اللي غاي يقدر يتبروغراما وحتى هو يديبلوايا ويبقاو يلعبوه الناس. المهم plus ou moins عندك deux joueurs A et B. Chacun de ces joueurs montre un certain nombre de doigts، donc de 0 à 1. يعني غادي يكتب لنا par exemple واحد يدير يبين ربعة ديال صباعو، واحد يبين خمسة، OK؟ Donc الا كانت la somme ديال هاد le nombre ديال les doigts montrés est pair، c'est le joueur A qui gagne، sinon c'est le deuxième joueur. Donc هاد الشيء هذا بغينا حنايا نديروه sous forme d'algorithme ومراها sous forme de programme باش يولي un jeu، OK؟ Donc هذا l'algorithme en français، voilà. Donc prendre connaissance du nombre de doigts de A. Donc خصنا نعرفوا le nombre montré par le premier joueur qui est A. موراها on doit savoir عاود le nombre montré de doigts de B. موراها on va calculer la somme. موراها on va voir si la somme est paire، c'est le A qui gagne، sinon c'est le B qui gagne، ça marche؟ Donc هاد la remarque زدتها لكم هنايا. Donc هنايا نخدمو نفس la fonction اللي خدمناها قبيله، اللي هي ال modulo. وشنو هي ال modulo؟ هي قلت لكم le reste de division entière entre هذاك les deux nombres donnés en entrée comme paramètre. Donc الى عندك par exemple هنايا le nombre de doigts اللي خرج، la somme ديال le nombre de doigts égale 8، ودنا لها قسمناها على زوج، شحال تعطينا؟ تعطينا 4، و le reste هو zéro. Donc le reste هو le résultat اللي كتعطينا هاد ال modulo هذاك. الا خرجنا le résultat zéro، يعني راه le A qui gagne. Donc الحق علاش؟ لحقاش الا une fois قسمنا شي حاجه على زوج، تعطينا la. Est-ce qu'il s'agit d'un nombre pair ou impair? Donc إلا خرج لنا 0 راه c'est pair, خرج لنا différent de 0 راه c'est impair. Ça marche? Donc هاد la fonction هادي ان شاء الله غادي نخدموها. Ça marche? Donc هنا غادي نمشيو لل langage l'algorithmique. Ça marche? Donc هنا شنو نديرو؟ هادي شنو هي؟ نرجع لنفس l'exemple. Donc entier, donc عندنا هادي la partie déclaration. Donc شنو نديرو؟ غادي نشدو la RAM ونديكلاريو فيها trois nombres, trois entiers, اللي هو le nombre entré, le nombre montré par le premier joueur, NP هو le nombre montré par le deuxième joueur, و R و le reste, c'est le reste اللي غيخرج لنا في la fonction modulo. Donc غادي نشدو la somme تاعها. Donc déjà خصنا نقراو هاد les deux nombres هاد. Donc لاحظتوا انا ما درتش écrire, ما عطيت l'utilisateur aucun message انه يقراه. Donc automatiquement فاش غادي يلونسي l'application غادي يخرج له واحد deux cases اللي غادي يدخل فيهم les nombres, plutôt اي واحد la case. Donc le premier joueur تخرج له case, le deuxième joueur تخرج له case, غادي يدخلوا les valeurs, غادي تقراو هنا la machine ولا l'ordinateur غيقراهم. OK, donc غيشد غادي يكالكولي هاد le reste هذا. شنو غيدير فيه؟ غادي يدير فيه la somme مقسومه على زوج, وهذاك le résultat يشدو, le résultat de la division, donc يشدو ويحطوه في reste. Par exemple عطينا هنايا 4 5, قسم 4 على 4 plus 5 شحال؟ 9, ياك؟ 9 غادي يشدها، 9 يشدها يقسمها على جوج، شحال تعطيه؟ تعطيه 4 و le reste 1. Donc le reste شحال يحط فيه؟ 1. Donc الا كان le reste égal à 0 شنو نكتبو؟ نكتبو que le premier joueur qui a gagné. الا كانت par exemple le cas ديالنا اللي عطيتو دابا, donc le reste égal à 1, sinon écrire le joueur B égal. Donc هاد si, alors, sinon, etc. Fin si, donc هي la structure alternative. Donc هما les conditions. Ça marche? هذا هو اللي بغيتكم تعرفوا. Donc هاد المسألة هادي هي la structure alternative. ندوزو دابا لل C. Donc هادي la généralité ديالها. Donc انا souvent كنحاول نبدا ب des exemples باش تفهموا معايا، عاد ندوز ce qui est général هكا باش تفهموا احسن. Donc دابا ندوز la structure alternative, donc زعما d'un point de vue général. Donc هنايا الا كانت عندنا si une expression، زعما هنايا هنا كنحطوا la condition. Donc si هذيك la condition est vérifiée, alors نحط واحد la séquence d'instructions, donc ما عرفت شنو كلها واش غير, sinon نحطو une deuxième séquence d'instructions موراها fin si. Ça marche? ندوز دابا donc هادو donc les structures alternatives imbriquées. Donc الا كانت عندنا حاجه في وسط حاجه في وسط حاجه, si, alors, si, عاود نولي vérifier une deuxième condition, alors une instruction, نقدروا عاود نديرو une troisième si. OK, وانت غادي. Donc هادشي محاولوا تفهموا معايا غير le concept، لحقاش l'algorithmique راه بالنسبه le concept راه c'est rien، راه والله الا tout est compréhensible. راه فاش بقات في la logique, donc une fois تفهم وتخدم la logique تاعك, donc خصك vraiment تخدم عقلك، ياك، باش تخرج ب un très bon résultat. Donc هادي في l'algorithmique وهادي في ال C. Donc هنايا حنا في l'algorithmique كنديرو si la condition, alors les instructions, fin si. Donc في ال C كدير راه حتى هي compréhensible. Donc if هاد l'expression كتحل هادي par exemple هي alors باش تفهموا l'analogie. Donc if هاد l'expression نديرو هاد l'instruction, donc et cetera. Donc هنايا alors هي else, sinon هي else. Marche? وانت غادي. Donc هي المهم تبقى بالنسبه la syntaxe راها elle est différente، بصح بالنسبه le concept راه c'est le même. Donc غير هنايا في ال C خصك ضروري تزيد هاد l'expression كديرها entre parenthèses و خصك تحل l'accolade. Donc هنا راني ناسي واحد l'accolade. تقد ما ديرش accolade الا كانت عندك une seule instruction, sinon الا كان عندك une séquence d'instructions كدير les accolades. Marche? نشوفو هذاك l'exemple هذا اللي شفناه هنايا ديال les joueurs A B، حتى هو درت la traduction en C وبغيتكم تشوفوا. Ça marche? Donc هنا عندك include stdio. Donc هذه شنو هي؟ راها باقيين عاقلين، هذه هي la bibliothèque. Ça marche? Donc la bibliothèque اللي فيها déclarées هاد les fonctions printf, scanf. كاينه في stdio, ça marche. Donc هادي la partie déclaration, هادي la fonction principale. Donc هنايا شنو درنا? On a déclaré NA و NB و le reste. هنا قلنا, هنا كتبنا un message l'utilisateur, قلنا له عطينا, كتبنا le premier joueur, قلنا له عطينا le nombre ديالك اللي بغيت تمونطريه. Donc scanf, donc هادي نقراوها. Donc هنايا موراها qu'est-ce qu'on va نعطيو عاود le message. Donc الا لاحظتوا معايا هنايا في هاد هنايا نقدروا نديرو un traitement تاع les conditions. علاش هنا? لحقاش انا قلت لكم déjà في l'énoncé, شنو قلت لكم? قلت لكم que le joueur, chacun des joueurs خصو يعطي un nombre qui est compris entre 0 et 5, ياك? Supposons هنايا واحد ال joueur عطانا 20, هنا راه ما كانت حتى شي حاجه اللي كتقول لك لا راك غلط, alors que خصها تكون, فهمتوني? Donc هنايا par exemple هاد le premier joueur, فاش قلنا له حنايا عطينا la valeur, غيجي يقولنا راه انا عطا 20. Donc شنو, l'ordinateur غادي يقرا 20 عادي وما عنده حتى مشكل, alors que هنايا خصني une vérification. Donc هنا في هاد la partie هادي نقدر نزيد une vérification ديال le nombre entré. Donc une fois غادي نسكانيه ونزيد ندير entrée ونكتب si, plutôt if هذيك le nombre entré اللي هو NA est compris entre 0 et 1, غادي نديرو 0 et 5, غادي نكمل le traitement, sinon غادي نكتب un message l'utilisateur, نقول له راك غلط وعاود عطيني le nombre exact, ça marche. Donc هاد المسائل هي la même اللي كنا شفناها في l'algorithmique. Donc غادي يدخل, غادي نقراو la première valeur اللي هي NA, موراها غادي يدخل la deuxième valeur اللي هي NB, موراها غادي نحسبو ال modulo, OK, ونحطوه في le reste. موراها on va faire une vérification ديال هذاك le reste باش نخرجو ب un résultat, واش le joueur A qui a gagné ولا le B qui a gagné, OK. Donc هادو les expressions logiques في C. Donc هذه هي inférieur, هذه هي supérieur, بحال ال maths تقريبا. Donc هنايا هذه هي l'égalité. Donc الا بغينا نقولوا هاد la valeur égale هاد la valeur, كنكتبوها كما كنكتبوش غير égale وحده. علاش? لحقاش égale وحده خصصناها l'affectation. هذه هي différent, هذه هي supérieur égal, هذه هي inférieur égal, هذه هي et. Donc الا بغينا par exemple بغينا نديرو واحد la condition اللي هاد خص يكونوا deux conditions vérifiées, donc condition 1 et la condition 2, عاد باش ندوز par exemple لواحد l'instruction. هادي ou. Donc الا بغينا فيريفيو par exemple deux conditions, par exemple عندك la condition 1 ou la condition 2 est vérifiée, غادي ندوز l'instruction, ça marche. دابا غادي ندوز les boucles. Donc عندنا كاين trois types de boucles: كاين ال for ولا pour faire, donc وكاين tant que, وكاين faire tant que. غادي نشوفوهم وحده بوحده ان شاء الله. وشنو هي في هاد les séances هادي? راني درت غير هاد la première وهاد la deuxième, حتى ان شاء الله في هاد السيمانه هادي اللي جايه غندير لكم هاد faire tant que, وغادي نشوفو حوايج اخرين ان شاء الله. Donc نبداو la première boucle اللي هي pour faire. نبداو ب un exemple, je pense تفهمو احسن. Donc هنا كنت هضرت على pour faire, هنا راني نهضر على, donc غادي نهضر دابا على خصني l'exemple, ما عرفتش شنو هو l'exemple, سمحولي, كنت درت هنا exemple. Voilà, هو l'exemple. Donc انا بغيت ندير واحد le programme اللي شنو يدير? اللي afficher لي la table de multiplication ديال واحد l'entier اللي تعطيه له نتايا en entrée. Donc par exemple انا عطيتو le nombre 5, شنو غي afficher? غي afficher لي 1 fois 5 égale 5, 1, 2 fois 5 égale à 10, 3 fois 5 égale à 15, etc. حتى ل 10, هاد la table multiplication, OK. Donc عندك un entier اللي هو غادي يكون l'entrée نتاعنا, donc on doit le déclarer. Donc ما نساوش la déclaration. Donc هنايا كنديرو un entier n، معرفتش علاش خرجت صغيرة. Donc عندنا un entier n، donc نديرو موراها نديرو lire n. شنو l'ordinateur خصو يقرا من هذاك le nombre qui est en input اللي باغيين حنايا نخرجوا له la table multiplication ديالو. شنو خصنا ندير؟ خصنا نستعملو هاد la fonction هادي اللي هي pour faire. Donc هنا كتعطيها la condition ديالك، donc tant que هاد الشيء هذا، ou plutôt ماشي tant que، هنايا حقاش كاين une autre boucle سميتها donc. Donc غنبداو، هذا c'est le compteur، بحال اللي un compteur اللي عليه غادي نتبازاو باش نكتبو كاع هاد les instructions كاملين يدارو من هاد le compteur اللي بادي من 1 وغيسالي حتى ل10. OK، donc حنايا عندنا هاد ال i هذا اللي بدا من 1، ياك؟ يعني غادي يجي شنو يدير هادي l'ordinateur؟ Il va écrire n fois i، اللي هو اللي في الاول غادي يبدا ب1، ياك؟ Font n fois i، هادي غتحسب وغتافيشا، marche. Donc هنا غادي يبدا i égal à 1، موراها يدوز i égal à 2 ويافيشي عاود la deuxième، موراها i égal à 3 et cetera حتى ل10. Donc j'espère تفهموا. اللي ما فهمش اخوتي هاد الشيء هذا، donc يولي يكتبوا لي en commentaire ولا شي حاجه، marche. وموراها كنديرو fin pour. Donc هذه هي la boucle fin pour faire. نرجع دابا tant que. OK، donc tant que، voilà، هي نرجع بعدا لل général. هنايا نبدا بال pour. Donc هنايا كتعطي، قلنا pour كتعطيه la variable de compteur اللي هي هادي سميتها var de compteur. هنا كتعطيها la première valeur باش بغيتها تبدا وفين بغيتها تسالي وها شنو دير. Donc بدينا بهاد، بحال exemple انا بغيت نافيشي شي حاجه tant que هذاك le compteur هذاك راه باقي صغير على 10، marche. Donc هادشي اللي كاين. Donc ندوز دابا tant que. Tant que راه plus simple على pour faire. Donc شنو كتقول؟ كتقول que tant que واحد la condition مازال ما تحققتش، ها شنو غدير. Donc قلنا tant que هاد la condition مازال ما محققاش، faire هادشي هذا، وفي التالي كتسد la boucle ديالك fin tant que، marche. Voilà، donc ناخدو exemple je pense باش تفهمو احسن. Donc هنايا souvent كنديرو هاد القضيه هادي، وكنت نهضر لكم عليها وكنت نسيت كاع باش نقولها. Donc هنايا كنديرو tant que non condition d'arrêt، لحقاش علاش؟ حنايا souvent في les cas اللي كنطيحو فيهم كتكون عندنا une condition d'arrêt ديال هاد les instructions هادو، ياك؟ وباغيين نديرو عليهم une boucle. يعني دابا انت باغي دير واحد la boucle نتاع واحد les instructions اللي عندك، وعارف فوقاش انك خصك تريد، عندك la condition d'arrêt. شنو كدير؟ كدير tant que هاد la condition d'arrêt راها مازال ما محقاش، بقى تبوكلي حتى تتحقق، صافي. هادشي اللي كان، صافي، راه plus simple que vous imaginez. OK، donc ناخدو واحد l'exemple ديال حتى هو واحد le jeu باش تفهموا احسن tant que. Donc انا قلت زعما غادي يكون عندك واحد le nom، ياك؟ عندك déjà واحد le nom، غادي تبقى تعطي نتا l'utilisateur يطاطوني في داك le nom، ماشي تيطيح فيه، وانما à chaque fois يطيح فيه كتافيشي له نتايا واحد l'adresse، ça marche، l'adresse ديال هذاك le nom هذاك اللي طاح فيه. Donc هنايا ها هو l'algorithme بلا tant que. Donc هنايا مازال ما كاينش tant que، غادي نبقاو غاديين غير ب si ou alors، غادي نشوف l'utilité ديال la boucle شنو هي. Donc شنو غدير؟ غدير lire، غادي نقراو بعدا هاد le nom donné اللي هو déjà عندنا حنايا. كيعطي لك un autre، par exemple un jeu، كتقول واحد يتاتوني والاخر يدوفيني، العكس، واحد غي يبقى يدوفيني شنو هو le nombre، واحد يختار un nombre، وواحد يبقى يدوفيني هذاك le nombre حتى يطيح فيه. فاش غيطيح فيه كنافيشي له l'adresse، ça marche. Donc si هذاك le nom. اللي دخلوا هاد le joueur 2 ولا le deuxième joueur égal au nom donné، شنو غنكتبو؟ Alors écrire adresse 1. Sinon غنقراو عاود un deuxième nom، ياك؟ وغنقولو زعما واللي عطينا le deuxième nom، عاود نشوفو واش غادي يطيح فيه. الا طاح فيه غادي نافيشيو له واحد l'adresse، ainsi de suite، فهمتوني؟ Donc شوف هنايا بلا pour faire، شوف شحال غادي يبقى، غادي هادشي شكون كاع غادي صعيب عليه يسالي le programme هذا اللي غيكتب غير ب si و alors. Donc غادي يجي غادي يدير une boucle اللي غادي هي دير الخدمه كامل. Voilà، donc هي la boucle، tant que هاد le nom هذا اللي عطاه لنا مازال ما محققش، مازال ما كاينش l'égalité ما بين هاد le nom وهاد le nom، ومازال ما سالاتش la liste ديال les noms، لحقاش normalement خصها تكون une liste، ça marche؟ Donc هاد la liste هادي كامله رانا بحال حنا نفيريفيو عليها. شنو غيدير؟ غادي يبقى incrémenter la liste، OK، incrémenter la liste des noms. Donc nom يبدا ب nom 1، est-ce qu'il est égal nom donné؟ Donc non، alors خصك تولي عاود تبوكلي et cetera. Donc غيقرا les noms، غادي يسالي. الا سالا بهذا، donc une fois يلقى le nom، une fois يلقى le nom، donc par exemple غادي يحبس في n 4. Une fois يلقى n 4، غادي يخرج هنايا ب n 4، غادي يلقاه que égal، alors il va écrire l'adresse. Ok. Ah, excusez-moi, la batterie est faible. Donc,